Belai belai khana hambai sini bobagra one of the sacrifice internationally Khoroksa royal family ni first time revolutionary bobai tai singpro nang kok salaika sini bobagra bai bos haurka sini interlocutor ni bangai kok ngai thangka te interlocutor Chongjak Sinai greater Tipra te Tipra ni solution ni bagai bobagra tai singpro no Sakha ang tabok no kok duk bai bobai kereng layo je Tipra ni bagai kaisa solution ni lama tubuna bagai kok salina bagai haktor hafang agringka tei aboni document eba khab aboni je signature rijak aboni kagos bubagra na tabok ni pathong hin saka kaboni bagai sing wansogoi mano sini greater Tipra bakhak sing at least 50% sing success ni bakhak thangi tongo aboni bagai wana na krei sing jese kapano sini greater Tipra bobagra bising tei achievement khainai hambai jotto chini lukurok thansa toma bagai tini kisa misa mistakenly decision na harjak pano sing success ni phasingon thangi tongo tei chung habo revolution tubna ni bagai je choba khai tongmani bobagra ni leadership abo obviously success ni nugnai tei success ni munui mong no sing baskang shala sing munui mannai hambai bobagra long live greater Tipra jaskman snamnai tei interlocutor sini bagai rohor jagai tong hambai